Zapij się. Dobra. A ty, najmłodsza z moich trzech radości, co powiesz, aby uzyskać w nagrodę jeszcze bogatszy dział niż twoje siostry? Nic, mój ojcze. Nic? Jak to nic? Nic. Z niczego nic nie uzyskasz. Choć walczę z sobą, nie mogę się przemóc, by wznieść serce na wysokość walk. Kocham cię, ojcze mój. Tak jak powinnam. Ni mniej, ni więcej. Jak to okropno. Popraw, co powiedziałaś. Nie chcesz chyba zaszkodzić swojej przyszłości. Ojcze, udało się mi życie. Chowałeś, kochałeś. Ja w zamian spełniam mój obowiązek. Jestem posłuszna. Kocham cię. Szanuję, dlaczego siostry wychodziły za mąż, jeśli rzekomo mają miejsce w sercu tylko dla ciebie? Ten, z którego dłonią moją dłoń stuła zwiąże przed ołtarzem, uniesie z sobą pół mojej miłości. Połowę posłuszeństwa. Nigdy nie wyjdę sama. Moje siostry, całą swoją miłość przeznaczając ojcu? Serca, mówisz? Skłębi serca, ojcze. Tak młoda i tak niczyła? Młoda, panie mój, i szczera. Dobrze jest. Szczerość. Będzie w tym posadzie. Bo oto zrzekam się ojcowskiej władzy. Więzów rodzinnych. I wspólnoty krwi. Abyś na zawsze pozostała obca naszemu sercu. Moja była córka. Miłosiny królu. Ani słowa! Ci powiedzieli, że ją kochałem najbardziej. Nie wiem, czego starania miała słodzić panu chwila. Proszę się pan, który prowadził panu Burgundii i Francji. A wy, książęta Kornwalii i Szkocji, do dwóch posadów dołączył ten trzeci. Nie doszły posad. Panny, której nie poprosili, własną szczerość, pychę! Raczej. Was było, powtarzam, łącznie moją władzę przykrojami wszelką godnością. Pozostawiamy sobie tylko stolicę, czyli na waszym żołdzie i w waszych siedzibach. Na zmianę, żeby będziemy w swojej śmicy. Sobie dostałem tylko tytuł króla, wszelkie godności. Stary władzy. Dochodu, żadna, wszystko to jest ważne! Ty wiesz, że zawsze czcił cię jako króla. Kochał jako ojca, słuchał jako mistrza. Łuk jest napięty. Nie wchodzi w drogę strzale. Wypuść ją raczej, choćby krot miał utkwić w sercu. Kent ma prawo do trupiaństwa, gdy Liro szalał. Cóż ty czynisz, starcze? Myślisz, że trwoga zamknie usta słudzy, gdy pan ulega pochlebstwo? Jest sprawą honoru mówić bez okrutek, gdy król pali ludzko. Pozostań na tronie, starannie rozważ sprawę i powściągnij ten zdrożny pośpiech. Ręczę własną głową. Najmłodsza córka nie kocha cię najmniej. Jej cichy głos nie świadczy o pustym sercu.
Raczej o braku tej różni w różnych wielodorocznych słowach. Dość już. Zawdzięczę, jeśli życie ci nie... Moje życie? Moje? Zawsze służyło jako pionek w grze przeciw twoim wrogom. Bez wahania oddam je za twoje dobro. Bo póki mogę wydobyć krzyk z gardła, wciąż będę wołał, czynisz źle! Posłuchaj! Zdrajco! Oddany jesteś, więc słuchaj. Chciałeś nas skłonić do złamania słowa, czegośmy nigdy dotąd nie czynili. Z królewski bój może to nawet. Jeśli zamknijcie się w naszych posiadłościach, ktoś dostrzeże twój nędzny kaput, zginiesz natychmiast! Kto gardzi własnymi dziećmi? Kto gardzi własnymi dziećmi, ten nie wie, gdzie jego własne zapędy powinny mieć koniec! Choć rozsądny wlaki nie mówi nic więcej! Zerwałeś gałąź? Która gdy oderwie się od żyjącego ją pnia, musi uschnąć! Zginąć w ogniu! Wracamy do domu! Państwo,